nyei, mv la'guaih gorngv, nzuih jaaix nyei nyungc waac, mv zeiz jaaix hnangv, za'gengh jaaix haic nyei nyungc waac. A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix waac caux qiex nyei jauv. Mbuo hnamv daaih qiex caux waac naaic haaix nyungc gauh hniev? Aav dangh mbuo gorngv taux naaiv orqc. Jaa-ndaangc mbuo oix gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh waac. Mbuo haiz jiex mienh gorngv, m'jangc dorn nduoh ndongc forv, nqoi nzuih nyanc orv, haiz jiex nyei saah? M'jangc dorn se nduoh ndongc forv nyei mienh. Bun cing gorngv m'jangc dorn naaic nzuih jaaix nyei, mv la'guaih gorngv mienh, mv la'guaih gorngv waac-huv, mv la'guaih nzaaux mienh daaih douc, mv la'guaih sing dongh waac mv zien nyei waac, yaac mv la'guaih gorngv dongh waac hoic zuqc mienh nyei waac fai waac-huv waac-laeqc daetv naaic m'jangc dorn mv gorngv. M'jangc dorn nyei nzuih naaic forv jienv naaic nduoh kang nyei forv naaic nor, bun cing gorngv aqc duqv nyei, mv la'guaih gorngv. Nzuih jaaix nyei nyungc waac, mv zeiz jaaix hnangv, za'gengh jaaix haic nyei nyungc waac. M'jangc dorn naaic nduoh ndongc forv, yietv nqoi nzuih nyanc orv, bun cing gorngv ninh mbuo nyanc hopv nyanc nyungc naaic, mbuo mienh nyei leiz naaic, da'faanh mbuo mborqv dungz, daix jai haaix nyungc yaac zeiz oc, mbuo yietv heuc kaeqv cingv kaeqv daaih nyanc, mbuo cingv m'jangc dorn daaih nyanc, zeiz nyei saah? M'jangc dorn nyanc orv. Ninh mbuo nyanc orv nyanc zingh donx nyei hnaangx hnangv, ninh mbuo mv la'guaih nzaaux naaiv nzaaux wuov daaih gorngv wuov nyungc wuov orqc. Liuz nor, naaiv se mbuo gorngv taux m'jangc dorn nduoh ndongc forv, nqoi nzuih nyanc orv, mv zeiz nqoi nzuih hemx mienh, nqoi nzuih ngopv mienh oc. Nqoi nzuih, muangx nzuih nyei ziangh hoc se maaih nyungc jienv nyei dorngx zoux, mv zeiz la'guaih gorngv naaiv gorngv wuov nyei nyungc wuov. Naaiv se m'jangc dorn nyei nzuih oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih muangx diuh nzung ndaangc liuz muonc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Jangx taux mbuo mienh loz-hnoi zoux naaic, gengh maiv hiuv maaih dauh Njoux Ziouv mbuox mingh dorngx jauv, mingh baaix ganh dauh. yie ziangh maengc oc, weic zuqc nyieqc nyei maiv haih hnyouv mbuo, kungx maaih nduqc dauh Njoux Ziouv, dongh haih njoux mbuo lingh wuonh. Ih hnoi bun mbuo lomh nzoih goiv hnyouv, yiem jiex ziangh maengc, yiem Ziouv Yesu, cingx duqv baengh orn, dunv yunh yietc liuz nyei maengc, ziangh jienv yiem Ziouv Yesu, gengh duqv yietc liuz orn-lorqc. Mbuo sienx nyei mienh oix zuqc hnamv ndoqc, dongh jiex daaih mbuo za'gengh kouv, weic zuqc nyieqc nyei maiv haih hnyouv mbuo, kungx maaih nduqc dauh Njoux Ziouv, dongh haih njoux mbuo lingh wuonh. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux qiex se gauh hniev waac. Mbuo mienh gorngv waac naaic qiex se longc jienv nyei, nzunc baav daaih dongh wuov joux waac mv baac mbuo muangx gaax ninh nyei qiex hnangv deix nor gorngv. Mbuo mienh se oix hiuv gorngv ninh a'hneiv nyei fai ninh maiv a'hneiv. Mbuo muangx gaax ninh oix nyei fai mv oix, ninh nzauh nyei fai mv nzauh, mbuo muangx qiex mbuo ziouc hiuv aqv. Weic zuqc qiex se mv hnangv yietc gau mienh gorngv wuov. Maaih deix mienh da'eix gorngv waac-baamz waac-doqc, mv baac ninh mbuo longc qiex suonc nyei gorngv. Liuz maaih deix a'hneiv nyei, mv baac ninh mbuo da'eix gorngv waac da'haiz jangx qiex naaic longc wuov suonc nyei wuov nyungc waac wuov. Waac naaiv longc wuov waac-doqc, mv baac qiex naaic longc wuov suonc nyei wuov nyungc waac wuov. Mbuo jangx duqv cuotv nyei fai? Haiz maac haic orqc, mbuo mienh se jienh hnangv naaic gorngv. Maaih deix mbuo gorngv daaih naaic da'gangx gorngv, waac ciouv nyei mv baac longc qiex suonc. Maaih deix qiex suonc nyei mv baac waac ciouv nyei. Naaiv se gorngv taux qiex nyei jauv oc. Qiex longc jienv nyei. Hnangv beiv hnangv mbuo gorngv taux gu'nguaaz, mbuo nyei gu'nguaaz faix nyei fai gu'nguaaz fun fai mbuo ganh dorh nyei, mbuo ganh nyei gu'nguaaz buonc. Maaih deix mbuo gorngv youx haic wuov dauh ga'naaiv dorn loh. Mbuo gorngv youx haic wuov dauh ga'naaiv dorn naaic, bun cing gorngv ninh mbuo hnamv haic wuov dauh gu'nguaaz dorn. Zeiz nyei fai mv zeiz? Maaih deix naaiv a'mangc daic a'mangc zuangx. Ninh mbuo gorngv maaih njiec njiec nyei, mbuo muangx qiex mbuo hiuv mi'aqv gorngv naaic ninh hnamv haic. Ninh buatc gu'nguaaz nzueic nyei mv baac ninh mv gorngv. Naaiv gu'nguaaz nzueic ninh mv gorngv, daaih a'mangc daic a'mangc zuangx. Mbuo muangx qiex mbuo ziouc hiuv orqc, gorngv naaic ninh gorngv nyei naaic se a'hneiv nyei. A'mangc gau mv fiungc aqv. Naaiv se bun cing gorngv ninh hnamv, ninh gorngv waac hnamv, mv baac se gorngv benx nyungc waac. Naaiv se mbuo mienh gorngv nyei waac. Meih ganh mv baac gorngv jiex nyei saah? Domh mienh gox deix baan se jienh gorngv nyungc waac oc. Maaih deix mienh naaic haaix jangx nyanc biouv nyei ziangh hoc wuov mbuo mangc maah. Se gorngv biouv naaic nyungc biouv benx biouv-sui, mbuo yaac mv hiuv gorngv ninh gaam fai sui. Mbuo naaic gaax ninh biouv gaam nyei, ninh gorngv gaam gau mv fiungc aqv. Gaam gau mv fiungc aqv, mv baac m'zing nyaux gau oix ndipc haic aqv. Hmien yaac gengh nyaux nyaux nyei, mbuo mangc naaic mbuo hiuv aqv, mv zeiz? Ninh gorngv gaam gau mv fiungc aqv nor. Meih gengh sienx gorngv ninh gaam nyei. Mbuo hiuv nyei. Mbuo lomh nzoih Iu-Mienh nor mbuo hiuv, mv baac se gorngv benx zuqc Janx hoqc mienh waac fai benx zuqc yangh yinh daaih taux mbuo mienh laangz, ninh mbuo mv hiuv nor, ninh mbuo ga'laaic zoux gorngv za'gengh gaam nyei. Mv baac mbuo mienh naaic mbuo hiuv nyei, gorngv naaic sui nyei, ninh mbuo se daaih hnangv naaic gorngv, daux gangx gorngv wuov nyungc wuov. Mbuo gorngv gaam mv baac nyauv nyaux nyei, zorqv m'zing jienv ndipc nzengc naaic se mv zeiz gaam, naaic se sui nyei oc. Ziex nzunc mbuo mangc gaax ninh mbuo nzaeng jaax nyei ziangh hoc, mbuo noic mv duqv mienh nyei ziangh hoc daaih mbuo hnangv daaih nor gorngv. Mienh gorngv mbuo mv benx, gorngv mbuo hnyouv hepc, gorngv mbuo ciouv, gorngv mbuo lueic, gorngv mbuo nzuih baengx henv, mbuo yaac daaih qiex jiez daaih mbuo gorngv, meih m'daaih ziangh horngh haic lorqc, Meih naaic daaih ziangh horngh haic lorqc. Meih naaic daaih ga'sie longx gormx fiouc aqv lorqc. Meih naaic guai gormx fiouc. Meih naaic cong-mengh longx gormx fiouc, zoux haaix nyungc yaac haih gormx fiouc. Lungh ndiev mienh maiv maaih haaix dauh ndongc meih haih aqv. Meih muangx qiex daaih, meih hnamv daaih wuov dauh mienh gengh hnangv nor fai? Ninh gengh ceng wuov dauh fai? Meih hiuv nyei, mv zeiz ceng, zeiz naaic mbuo hemx. Mv baac longc waac longx hemx. Mv baac mbuo muangx qiex mbuo ziouc hiuv aqv. Gorngv meih ziangh horngh haic lorqc, naaic bun cing gorngv meih mv baac daaih dongh waac lorqc, meih laaic zoux meih ziangh horngh haic, meih laaic zoux meih gauh longx yie, gauh ziangh horngh yie wuov nyungc eix leiz wuov oc. Mbuo mienh gorngv waac se daux gangx gorngv, naaiv se mbuo nyei qiex caux mbuo nyei waac se mv zeiz juangc jauv mingh. Waac mingh maengx mv baac qiex daaih maengx wuov nyungc waac oc. Mbuo oix zuqc haih muangx. Maaih deix mbuo qiex jiez daaih, mbuo hiuv duqv gorngv naaic se haaix jangx mv horpc zuqc gorngv fai zoux yaac mv horpc zuqc zoux nyungc baav, mbuo maiv oix maaiz fai mienh maaiz mbuo yaac mv hiuv. Maaih deix naaic fu'jueiv maaiz fai domh mienh maaiz, nzengc-nzengc camv mbuo i hmuangv lorqc. Da'faanh maaih dauh maaiz ga'naaiv, maaih dauh mv a'hneiv, maaih dauh maiv oix, ninh ziouc gorngv, nyaanh camv haic wev, mv maaih dorngx longc nzengc heix longc mv nzengc daaih, longc qaqv maaiz. Naaic ninh nzengc heix nyaanh longc mv nzengc. Naaiv bun cing gorngv ninh oix bun maaiz fai nyaanh za'gengh camv haic longc mv nzengc fai? Mv zeiz. Bun cing gorngv ninh maiv oix bun maaiz, naaiv ga'naaiv jaaix nyei, nyaanh zungv mv maaih longc, yie aengx dorh mingh maaiz deix ga'naaiv maaiz guangc nyaanh hnangv. Mv baac la'faanh gorngv nyei daaih gorngv, naaic ninh nyaanh camv haic maiv lamh longc, mv maaih dorngx longc se daaih zuqc hnangv nor maaiz guangc, maaiz guangc, maaiz bun mienh, maaiz fungx mienh. Naaiv mbuo gorngv nyei waac yietc zungv se benx ndau waac qiex jiez daaih noic mv duqv mbuo gorngv hnangv oc. Mv zeiz gorngv za'gengh zien oix hnangv naaic gorngv. Liuz maaih deix naaic mbuo noic mv duqv nor, mbuo gorngv nyei ziangh hoc naaic mbuo ciouv ciouv nyei gorngv zaqc, mv baac nzengc-nzengc camv nor mbuo da'eix da'gangx gorngv. Waac ciouv qiex suonc. Maaih deix waac ciouv qiex suonc hnangv jangx mbuo gorngv nor, fu'jueiv tiux jienv daaih lorz mbuo nor, mbuo ziouc deix gorngv, mv oix mangc, youv daic. Gengh zien naaic mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo oix qam ninh mbuo, oix hlorpv ninh mbuo, mv baac mbuo gorngv deix waac youv daic naaic bun cing gorngv mbuo hnamv haic nyungc waac. Maaih deix fu'jueiv mbuo heuc gorngv mi'aqv, mbuo mingh haaix ndau haaix ndau, mbuo nyienz jienv ninh mbuo nyei, ninh mbuo yaac mv bung buoz zaux, yaac mv daaih lorz mbuo. Mbuo ziouc gorngv biaux loh, yie mi'aqv loh. Mbuo hnangv nor gorngv naaic mv zeiz gorngv mbuo za'gengh oix biaux, yaac mv zeiz gorngv mbuo oix mingh aqv. Mbuo mbuox ninh mbuo gorngv gaanv deix daaih siepv deix, mbuo oix dorh jienv ninh mbuo mingh. Ziex nzunc naaic mbuo mienh naaic mv zeiz gorngv daan haih muangx hnangv, oix zuqc aengx haih samx oc. Mv zeiz nor, ziex nzunc mbuo mienh nyei waac naaic haih laaic, haih zoux bun mienh bieqc dorngc hnyouv, haih zoux bun mienh laaic dorngc nyei, weic zuqc mbuo nyei qiex ganh nyungc. Liuz nor, mbuo qiex jiez daaih ziex nzunc haih njiepc douz nyei. Hnangv nor nor mbuo oix zuqc faix fim nyei jauv se, se gorngv maaih dauh mangc daaih qiex jiez aqv, haiz ninh qiex mbui aqv, guai nyei mienh, maaih cong-mengh nyei mienh, dongh haiz nyei hiuv duqv nyei mienh oix zuqc sekv, oix zuqc suonc njiec daaih, mv dungx ko lo. Haaix nyungc yaac baac, muangx daaih haih maaih jaax nzaeng, muangx daaih haih maaih waac nzaeng camv nor, maaih dauh sekv liuz nor, m'guaax douz naaic zinh naaic daic mi'aqv, zinh naaic mietc mi'aqv. Se gorngv mbuo haiz mienh qiex mbui, mbuo aengx mbui, mienh jaa mbui, yie aengx jaa mbui. Hnangv nor nor bun cing gorngv mienh zungv njiepc ziangx douz aqv, haaix jangx waac hnyouv zungv zieqc daaih maaih douz yiem jienv aqv, mbuo aengx zorqv youh piatv njiec mingh nor, mbuo hnamv daaih hnangv daaih nor zoux nzunc, haih sekv nyei fai, haih dorng haih baac nyei fai? Mv haih lorqc. Da'faanh mienh qiex jiez mbuo yaac aengx piatv youh njiec mingh, mbuo ganh hnamv mangc gaax maah. Zaangh nqaai hnangv zungv zieqc duqv douz ndongc wuov nyei yaauc, se gorngv meih aengx piatv deix youh njiec mingh nyei aqv, ndongc haaix nyei hiaangx aqv, m'guaax douz. Mbuo mienh oix zuqc haih hiuv duqv norm dorngx, aengx lengc jeiv nyei mbuo m'sieqv dorn mienh aac. Ziex nzunc mbuo zuqc m'jangc dorn mborqv, zuqc ninh mbuo qiex jiez mbuo se laaix zuqc mbuo mv nyienz nzuih. Mbuo zuqc hoqc nyienz nzuih. Oix zuqc haih zatv mbuo ganh nyei ga'qiex njiec daaih. Mbuo nyei qiex mbuo mv zuqc gorngv, nzunc baav hnyouv oix gorngv gau lorqc mv baac mv zuqc gorngv. Mbuo mv gorngv yaac mv zeiz gorngv bun cing mbuo dorngc. Mbuo mv gorngv yaac mv zeiz gorngv mbuo suei. Mbuo mv gorngv yaac mv zeiz gorngv ninh horpc nzengc, ninh gauh yaauc, ninh gauh guai, ninh gauh hingh mbuo, mv zeiz oc. Mbuo nyienz joux waac njiec daaih, mbuo haih gapv duqv nzuih dingc nyei nor, zoux bun wuov deix waac ziang naaic sekv mi'aqv, ziang naaic jomc mi'aqv, juotc norm dorngx mi'aqv, mv haih borqv jienv mingh. Mv baac se gorngv mbuo haiz mienh mbui, mbuo yaac la'faanh sekv, la'faanh nyienz nyei, mienh mbui daaih mbuo yaac mbui mingh nor, mv nzunc nor waac mv gunv longx fai ciouv, yaac haih maaih jaax nzaeng nyei. Naaiv se mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo nyei mienh. Liuz mbuo ganh samx mangc gaax haaix norm ziangh hoc gorngv duqv gorngv mv duqv oc. Qiex se longc jienv nyei, maaih deix mbuo ngopv nyei, mv baac mbuo mv zoux qiex mbui, mbuo yaac mv zoux qiex ciouv. Mv baac mbuo nyei waac naaic doqc nyei, manc-manc gorngv. Mv nyungc mienh naaic gorngv gauh mun aqv. Dongh wuov mv longc qaqv nauc, mv katv katv nauc nauc nyei hemx, gorngv donx nyei mv baac waac manc-manc gorngv, dongh nyungc hnangv nor gorngv nziex nzuqc da'laic nyei, mv zoux yietc nzuqc nzapv mingh aqv. Mbuo manc-manc gaatv, yietc nzunc gaatv deix gaatv deix. Gorngv donx nyei, gorngv suonc nyei, mv baac waac mun nyei yaac maaih. Dauh baav mienh hnangv nor, gorngv daaih haaix jangx gorngv a'nziaauc nor, mv baac dongh deix a'nziaauc waac ninh mv zeiz gorngv a'nziaauc lorqc, ninh oix gorngv zien zien nyei waac. Mv baac ninh da'eix dorh diqv dien hnangv, gorngv jienv nyei waac zorpc jienv dien liuz aeqv, da'eix haaix jangx hemx meih, gorngv doqc meih wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Mbuo Iu-Mienh ih zanc yiem zanc, maiv gunv haaix ndau, haaix norm deic-bung yaac maiv zoih. Maaih deix Iu-Mienh maiv hiuv Tin-Hungh, maaih deix se hiuv duqv nyei, corc maiv kangv duqv hnyouv daaih sienx. Mbuo Iu-Mienh maiv gunv yiem haaix, haaix liuz kuv fienx oix zuqc goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Ih zanc yie baaux jienv naaiv diuh nzung, gorngv taux Tin-Hungh nyei en, haih njoux mbuo yietc liuz nyei maengc. Ziouv duqv laengz jiex nyei ngaengc waac, za'gengh wuonv haic yiem wuov yiemc Yo^han Ging-Sou. Meih gunv sienx maah! Yie maiv zeiz gorngv baeqc nduov meih. Taux hnoi za'gengh njien-youh, yietc liuz maiv maaih zeqc naanc. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc hnamv gaax, maiv gunv yiem haaix, mbuo oix zuqc hnamv mbuo Iu-Mienh. Yie hnamv Iu-Mienh cingx baaux diuh nzung, gorngv taux Tin-Hungh njoux en, haiz liuz nor lomh nzoih sienx oc. Ziouv duqv laengz jiex nyei ngaengc waac, za'gengh wuonv haic yiem wuov yiemc Yo^han Ging-Sou. Meih gunv sienx maah! Yie maiv zeiz gorngv baeqc nduov meih. Taux hnoi za'gengh njien-youh, yietc liuz maiv maaih zeqc naanc. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc hnamv gaax, maiv gunv yiem haaix, mbuo oix zuqc hnamv mbuo Iu-Mienh. Yie hnamv Iu-Mienh cingx baaux diuh nzung, gorngv taux Tin-Hungh njoux en, haiz liuz nor lomh nzoih sienx oc. Mbuo gorngv taux mbuo nyei qiex se gauh hniev mbuo nyei waac. Ziex nzunc se hnangv nor. Maaih deix mienh gorngv mbuo, gorngv gaengh jiex mbuo ziouc gorngv, meih mv dungx gorngv meih mv dungx ko lo, meih ganh mv baac da'yietc dauh nyei. Mbuo mv zuqc nauc, mv zuqc katv, mv baac ninh mbuo hiuv nyei oc. Liuz Ging-Sou hnangv daaih nor gorngv mbuox mbuo, hnangv daaih nor gorngv waac. Ninh gorngv, longc suonc nyei waac dau bun qiex jiez nyei jauv fiu, mv baac longc ciouv nyei waac cuoqv mienh qiex jiez. Longc suonc nyei waac dau bun qiex jiez nyei jauv fiu, mv baac longc ciouv nyei waac cuoqv mienh qiex jiez. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, mbuo mienh se gorngv maaih dauh qiex jiez, maaih dauh qiex mbui liuz nor, mbuo mv zuqc aengx mingh jaa. Naaic se hnangv jangx ninh nyei ga'qiex benx douz mi'aqv, njiepc douz mi'aqv. Liuz mbuo oix zuqc zoux wuom, mv dungx mingh zoux nziaaux buonc bun ninh aengx jaa laanh jienv mingh. Gorngv naaiv gorngv wuov, saauv naaiv saauv wuov, aengx bun wuov dauh aengx jaa jienv mingh. Fai mv dungx zoux youh. Zoux youh nitv fatv deix douz ninh ganh daaih haih jaa daaih haih njiepc douz nyei. Fai pietv njiec douz nzauc gu'nyuoz, pietv njiec mbuo nyei zaangh gu'nyuoz njiepc douz nyei. Hnangv nor zoux nor, mbuo nzaeng nyei jauv mv haih dingh, yaac mv haih faix, ninh haih gunv zoux gunv hlo. Se gorngv douz zieqc liuz, mbuo hnamv daaih aengx zengc haaix nyungc nyei fai? Hnangv mbuo mienh gorngv nor, janx-zaqc bieqc biauv nimc ga'naaiv 10 nzunc, zungv corc se maaih ga'naaiv zengc nyei. Mv baac se gorngv douz zieqc biauv nor, za'gengh mv maaih haaix nyungc zengc. Mbuo nzaeng jaax nyei jauv, mbuo gorngv waac nyei jauv, mv baac ziex nzunc mbuo mv maaih doic, mv maaih a'nziaauc doic, mv maaih pong-youv doic, mv maaih cien-ceqv, mv maaih muoz-doic, dongh waac oix nitv fatv mbuo se laaix mbuo gorngv nyei waac, laaix mbuo njiepc nyei douz zoux bun mienh mingh njang nzengc mi'aqv. Haaix dauh taux fatv, haaix dauh yaac oix simv, weic zuqc taux fatv liuz haiz mv maaih haaix norm dorngx tengx duqv zuqc mbuo. Yuoqv nyei ziangh hoc daaih taux yaac se aengx jaa jorm ziqv jienv mbuo, ndaangc jienv mbuo mv benx yiem. Juangv nyei ziangh hoc hnamv daaih oix daaih taux siouv nyei, daaih taux yaac hitv namx nyei, mv maaih yietc nyungc zoux bun mbuo siouv. Nziaaux hlo nyei ziangh hoc mbuo gaav laaic zoux daaih ziouc jienv ninh mbuo torngv jienv deix nziaaux. Daaih taux nziaaux za'gengh se aengx gauh hlo ga'nyiec nyei nziaaux. Naaiv beiv hnangv nor, mbuo mienh aah, mbuo gorngv nyei waac haih zoux bun mienh oix caux mbuo yiem, fai oix mingh leih go deix mbuo, naaiv se yiem mbuo gorngv nyei waac. Mbuo longc waac se hnoi-hnoi longc jienv nyei, hnoi-hnoi gorngv jienv nyei. Meih ganh oix zuqc hiuv duqv meih gorngv nyei waac se benx haaix nyungc waac. Meih nyei qiex nzengc-nzengc camv haaix nyungc qiex. Da'baav mienh gorngv guenx waac ciouv, waac yaac ciouv, liuz qiex yaac ciouv. Mv baac yaac haih maaih dongh waac, ninh mbuo nyei waac naaic benx waac oix tengx mienh, oix zorc mienh, mv baac ninh mbuo nyei qiex ba'laqc ciouv jiex ndaangc, mv gunv meih waac longx nyei mv baac ninh mbuo mbuoqc mv duqv meih nyei qiex nor, liemh meih nyei kuv waac ninh yaac mv oix mbuoqc, mv oix muangx yaac maaih nyei. Maaih deix mienh se hnangv nor. Da'baav mienh suonc mienh nor se waac yaac longx nyei, qiex yaac suonc nyei, dongh nyungc mienh mbuo gauh oix mbuoqc zeiz nyei saah? Mv gunv yie za'gengh dorngc, ziepc buon yie dorngc duqv ndongc haaix ndo, mv baac da'faanh meih oix da'baav yie, meih longc qiex suonc nyei qiex, longc waac suonc nyei waac, manc-manc gorngv, manc-manc nditv deix yie, manc-manc baav deix yie gaux aqv. Ndongc naaiv naaiv yie haiz oix aengx jiex nzunc gorn, aengx oix seix mangc gaax liuz mbuo mv oix dingh. Mv baac da'faanh meih gorngv meih hnamv, meih oix tengx, meih daaih baav, meih daaih donv, daaih taux meih nqaeqv daaih nqaeqv nyei, waac yaac ciouv, qiex yaac ciouv. Muangx nyei mienh hnangv deix nor, muangx nyei mienh zungv aengx oix daaih nqaang caux meih nzaeng. Nzunc baav mbuo mienh gorngv dauh naaic gorngv duqv, gorngv naaiv ninh haih daaih nqaang caux mbuo nzaeng nyei. Hnangv nor mbuo ganh zuqc aengx daaih samx mangc gaax, mbuo gorngv nyei waac naaic hnangv deix nor benx haaix nyungc waac? Mbuo nyei qiex se benx zuqc haaix kang qiex? Mbuo mienh nyei qiex maaih hlang, maaih aiv, maaih zong baan. Mbuo nyei qiex naaic nzunc baav mbuo nyei qiex beqv naaic benx qiex hlang nyei nyungc qiex wuov, zoux bun mienh mv siouc mbuo nyei waac yaac mv siouc mbuo nyei qiex. Zoux bun mienh za'naaic maaih haaix nyungc longx nyei mv baac ninh mbuo mv longc aqv, weic zuqc ninh mbuo maiv oix. Ninh mbuo zuov nqenx jienv, nqaeqv jienv mbuo. Hnangv naaic Ging-Sou se daaih mbuox mbuo gorngv longc suonc nyei waac dau bun qiex jiez nyei jauv fiu, bun cing gorngv mienh qiex jiez, mienh zungv daaih qiex mbui mi'aqv, nqongh nqongh nyei aqv. Mv baac se gorngv mbuo oix gorngv oix dau fai mienh naaic mbuo, mbuo dau, mbuo se longc suonc nyei qiex dau liuz nor, ga'qiex naaic haih fiu nyei. Se gorngv daaih mv hiuv duqv hnangv deix nor dau, mienh yaac mv oix muangx, yietc ziangx daaih mv dungx ko lo zungv aengx gauh yaauc jiex mbuo dau ninh mbuo. Weic zuqc naaiv haih jaa, hnangv jangx douz naaic mienh gapv ziangx zieqc jienv naaiv, meih aengx dorh biaaix, aengx dorh hlauv, aengx dorh ndau wuov zaangh nqaai, zaangh dorn mingh gapv gapv jienv, hnangv nor zeih jienv mingh nor douz ziouc maiv haih daic aqv. Ziang naaic aengx zieqc jienv mingh, zieqc jienv mingh, hiaangx jienv mingh. Naaiv se tengx mv zuqc mienh yaac tengx mv zuqc mbuo ganh. Mbuo ganh mangc gaax horpc zuqc hnangv haaix nor gorngv bun mienh haih mbuoqc taux mbuo nyei waac. Maaih deix mbuo oix tengx mienh, mbuo gorngv nyei waac se gorngv mienh mv siouc, mbuo ganh zuqc hiuv duqv gorngv weic haaix diuc mienh mv siouc. Liuz hnangv haaix nor gorngv mienh se daaih oix muangx mbuo nyei waac. Se gorngv gorngv liuz mienh yaac mv muangx, mbuo hnamv daaih gorngv guangc waac baeqc baeqc gorngv nor, mbuo daaih mv zuqc gorngv aqv. Weic zuqc mbuo mienh aac, nyungc baav mbuo haih gunv duqv nyei, nyungc baav mbuo gorngv duqv nyei, mv baac mv zeiz nyungc-nyungc. Nyungc baav meih gorngv duqv mv baac mienh mv muangx. Nyungc baav meih mv zuqc gorngv, mienh yaac haih hnamv nyei. Nyungc baav se gorngv mbuo gorngv liuz mienh mv muangx yaac zoux mv cuotv nyungc, hnangv naaic deix waac mv zuqc gorngv aqv. Weic zuqc gorngv guangc waac. Se gorngv mienh oix muangx meih, mienh oix hiuv, mienh haih naaic meih nyei, taux norm ziangh hoc meih yaac mv zuqc gorngv nyungc camv. Gorngv diqv dien mienh yaac hiuv mi'aqv, liuz mienh yaac oix muangx. Hnangv naaic ninh mbuo gorngv, se gorngv longc suonc nyei qiex nor haih zoux bun beqv nyei sienc njiec daaih. Mv baac se gorngv mbuo longc waac ciouv nyei nor, mv gunv ndongc haaix suonc mv baac longc waac ciouv nyei caux ninh mbuo nor ziouc haih cuoqv mienh qiex jiez. Naaiv se maaih i nyungc, longc qiex suonc fai longc qiex ciouv fai naaiv yiem meih ganh zoux. Weic zuqc mbuo mienh naaic ziangh seix zaangc naaic mbuo mv zeiz gorngv la'guaih hnangv nor yiem yaac mv zeiz hungh hec duqv. Mbuo zuqc hiuv duqv mienh yaac hiuv duqv ganh. Mienh se benx zuqc haaix setv mienh. Mienh nyei ga'qiex hnangv haaix, mbuo se dongh haaix nyungc mienh. Hnangv haaix nor yiem mbuo cingx daaih haih juangc jienv yiem. Gorngv haaix nyungc waac mbuo cingx daaih haih gapv duqv mienh zunv daaih orqc. Mbuo yiem haaix mbuo longc waac. Mbuo hnoi-hnoi gorngv waac lungh njang hnangv mbuo gorngv waac taux buoz-njormh mingh. Maaih deix njormh mingh zungv se aengx yangh ngormh gorngv waac nyei wuov. Bun cing gorngv gorngv waac za'gengh mv haih dingh. Mbuo gorngv guenx waac nyei mienh nzunc baav mbuo butv haa daaih. Mv maaih qiex gorngv waac, gorngv deix waac-sapv hnangv fai kungx hnaqv nqorngv, huangx nqorngv, mbuo zungv haiz ndongc wuov nyei kouv. Hnangv naaic mbuo haih gorngv waac nyei ziangh hoc, mbuo zuqc a'hneiv liuz aeqv, longc gorngv daaih horpc nyei, bun mbuo nyei waac za'gengh benx hnangv jangx kuv nyei biouv, gorngv cuotv mingh tengx duqv zuqc mienh orqc. Longc qiex, mbuo oix njaaux mienh longc suonc nyei hnyouv, suonc nyei qiex njaaux. Maaih deix mbuo longc qiex beqv jiex ndaangc, gunv mbuo njaaux nyei waac ndongc haaix nyei longx, ndongc haaix nyei yaauc, mv baac da'faanh mienh mv zipv, mienh maiv eix nor, naaiv se hoic zuqc mienh. Mienh muoz-doic, mbuo ih hnoi gorngv nyei waac se gorngv nyei waac gauh camv. Yiem dauh ga'naaiv-dorn njoux ga'daic fai? Zeiz nyei lorqc, meih daaih ziangh horngh haic lorqc, meih daaih mv dorngc lorqc. Naaiv mbuo gorngv waac-baamz. Mienh muoz-doic, nzunc baav mbuo gorngv waac mbuo gorngv zaqc nyei, mv baac mbuo mv zuqc zoux qiex beqv. Gorngv zaqc nyei mv baac gorngv suonc nyei, liuz mangc gaax norm hoc gorngv duqv nyei fai mv duqv. Liuz mbuo gorngv nyei waac joux-joux mienh zungv oix dorh mingh longc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, hnangv naaic tov Ziouv ceix fuqv yaac tipv qaqv bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem, dingc hnoi baengh orn jiex. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc dongh hnyouv, maiv gorngv yiem faatv fai yiem gorx. Maaih ziangh hoc zuqc lorz doic, maiv dungx guangc huaang. Maaih jorm maaih namx zuqc laanh tengx laanh. Caux mbuo yaac zuqc njaaux Iu-Fun, njaaux ninh mbuo gorngv mbuo nyei mienh waac. Nzoih mangc gaax ih zanc hnoi mbuo nyei Iu-Fun, maaih deix zungv maiv haih gorngv mienh waac. Oix zuqc njaaux ninh mbuo, maiv dungx buonv la'kuqv, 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 la'kuqv mbuo mienh waac. Maaih haaix nyungc yaac zuqc tengx doic, weic mbuo lomh nzoih yietc zungv Iu-Mienh. Buangh zuqc yaac zuqc lorz zien. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.